I can't see the issue. Yeah, believe me, I need to keep myself alive. Kita udah mulai, kita mau unboxing. Oh belum. Ini magnet Molly. Enggak, kita perebutan ini dulu aja. Ini tadi yang punya Brian mana ya? Ini Brian. Kita Brian suruh buka. Oke. Ini Mami mah tahu ini punyanya Aceh. Ini punya Eva. Ini punya Bando. Gue sekali satu ya. Ini Cici punyanya Silitan. Ya. Ini punya siapa? Ini mah Anum. ini mah kulkas. Ini kulkas. Punyanya kulkas. Cici nggak beli kan? Ya. Ini buat Kerjaan. kerjaan. Oh iya. Jadi siapa yang mau buka duluan? Mami ya. Serempak apa? Rami? Ya, Satu satu. dong. Satu Kalau biar ini keren. nanti Brian dulu. Brian dulu, kalau enggak. Brian dulu, Brian. Dong, tebak dulu. Kita tebakan dulu ya. Maunya yang haji pupu ya. Ini Baby Molly, Baby Molly. Nah ini kita mau coba dapetin yang warna biru ya guys. Ini nih Baby Molly warna biru. Nah ini haji pupu cuman nggak ada tadi guys. Jadi adanya ini. Hasan, ini. Ini Brian tebak. Mami Bana tebak dapetnya apa? Tebak dong, tebaknya Ini kali ini. Ambil Ini. coklat. Maunya Kayaknya Brian Bando. dapet yang pink deh. Bando yang biru deh, tebak Brian biru. Ini biru emang maunya. Dia maunya biru. Brian sama Bando udah tadi matching dulu. Brian biru. Putih. Putih kayaknya. Pink deh, pink ya. Pink, Tanya? ini pink. Nah, coba kita lihat mana tahu semua salah secret oh. Kalau sikat bermami. Tahu semua secret. Ayo, Lihat, guys, ya. deng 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 deng. Lihat ya, bisa lihat. Jangan lihat kartunya. Jangan lihat kartu. Nah, Oke. Mami lihat. Mami udah tahu. Jangan dilihat. kita lihat apakah ini dia. Mau lihat nih guys. Biru kayaknya. Cakep ya, ada tempatnya gini. Gila. Kita lihat Si Mami gimana sih? warna ungu. Sama kayak Mami. Sama kayak Mami. Ya nggak apa-apa. Ini Mirip-mirip dia guys, bagus kan? Mana mah punya Mami spill? Punya Mami spill? Bisa nggak tukar di sana? Nggak bisa lah. Bisa kan beda. Tuh, nanti di dalam sininya ada apa aja guys? Ada ini. Jangan-jangan kayak aku juga sama. Oh ya, ada kartunya. Ini. Kita Terus ada juga ya kayak gantungannya. Oke, next. Buka dulu. Buka dulu, kita lihat ya. Buka gantung. Balik Yang ya. ininya. Terbalik. yang kecil. Jadi, Sikan guys. lihat ininya, ada ininya apa nih? Kartunya ya. Baju tidurnya dia. Baju tidurnya dia sama kartunya. Oke, next. Lanjut. Lanjut ke Eva. Ayo. Pak, putih. Putih ya. Mami, Bando. Keren. Ya, Pak, Antin Mbak dapet apa? dapat warna kuning. Kayaknya Miss Mila Secret atau nggak yang putih? Sikat diambil lah ya. Kalau nggak putih biru. Bando, udah, Brian tadi kuning. Bando apa? Bentar yuk. Bando masih penasaran sama warna biru. Apa ya? Nanti Mbak maunya apa? Yang putih deh. Kalau nggak coklat. Putih. Oke. Apa ya? Dari sini nih, bukan gitu ya. Sini nih. Jangan lihat. Jangan lihat. Kita juga jangan lihat. Ini mah lihat mulu. Mah lihat mulu. Harusnya jangan dikasih Mami deh. Mami belum lihat, kepalanya doang. Lucu lagi. Siapa tadi yang nebak? Cici, Bando. Sekarang Bando sih. Apa ya? Nih. Talinya ada. Oh, dia talinya. Oh, maksudnya gitu. Mau lagi ya? Hah? Lucu banget. Sekarang Bando sih.
deh. Wah, dapat apa ya? Kita tebak ya. Sekarang kayaknya Kayaknya kuning. Wah, Kayaknya tebakan kuning. Tania kayaknya bisa kuning ya. Iya kuning ya. Kita apa ya? Samalah kuning. Ah, kuning. Kuning ya. Putih dah, biar ada beda, jangan kuning ya. Coklatnya yang kuning, coklat. Kuning ya. Kuning ini matching ya. Dek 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 dek. Nih. Ya kita lihat mana 1, 2, Boxnya nggak usah dikasih. jangan kasih lihat. 3. Iya benar kuningnya. Kuningnya lucu ya. Iya, lucu ya. Ini kuning, ini biru, mana punya Brian? Oke. Punya Tania sekarang digantungin Bener loh. kan kuning kan? Iya benar ya kuning ya. Oke, kita sekarang beralih ke Bando. Bando, ayo tebakan Oke, tebakan dulu dong. Bando mau unboxing si Blinko Energy Labu. Mana nih? Kayaknya yang punya warna apa? Bando Bando kayaknya maunya warna yang namanya silap atau enggak loyalty. Yang ini atau enggak yang ini nih? Caca nuduhnya, nuduh. Caca tebaknya yang mana? Ini yang hijau. Kece hijau. Ya. Apa? Yang merah kayaknya deh. Merah. Kalian? Mami yang ini nih kayaknya nih. Orange. Orange. Brian? Kalau maunya Biru. Bando dapatnya yang ini maunya, tapi Biru, takut biru. Oke, sekarang kita buka. Oke, kita buka ya. Biru. Deg-degan, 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 deg-degan. Sini. Kok dia nggak ada gituannya, Ci? Masa sih nggak ada? Nggak ada Bisa seret. nggak? Nggak ada seret gitu ya kan? Iya benar kok nggak ada ya. Dia ini main buka gini. Oh, dia di sini, guys. Bando bikin Awam, sendiri. awam, Iya, bikin awam. sendiri. Dia bikin sendiri. Ayo, Nggak jangan kasih mangga lah boxnya. Bando Tebak ambil ya. ambil. Iya memang bisa tau. Dikasih boxnya. Biru merahnya. Caca, Ada. caca, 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 caca. Bisa ada merahnya. Kayaknya pink deh. Sebelah sini, sebelah sini. Ayo. Kayaknya ini deh, kayaknya merah atau enggak? Pink. Tuh bener kan? Bener yang Cici bilang kan? Yang mana mau nih? Bener kan tuh yang Cici Ya, bilang? benar. Ini ada warnanya satu. Emang iya. Ada beda warna, ada yang Nah, tuh. Sesuai ya Bando ya. ya sesuai. Ini lucu sekali tuh. Lihat dong kakinya. Kakinya Oh iya, dong. putek. Dia ada puteknya. Ini ininya. Kardusnya mana tadi? Sekarang dia lihat. Ada. Ada isinya nggak? Ada. Nah, ini dia. Ini sesuai deh yang Bando mau ya tadi ya. Tadi bilang kan, ini Oh, kan. namanya silak. Sekarang Sekarang kita makan dulu, noh. Nah, Makanan ini kita. kamu satu lagi. Ntar lembek. No, Bebas. makanan kita lihat dulu dong. Cepet kok ini. Enggak. Lama, gue masih mau peret tuh. Masih ada 1, 2, 3, 4. Belum itu render. Udah kepengen, udah manggil lah itu. Kita makan. Oh iya, belum aku belum datang. Oh ya udah ya lah. Sekarang ini Ayo. kita lihat. Tebakan dulu. Ayo, dapat apa? Bando yang Donald sih aku Donald. Tania ini. Pluto. Tania Pluto. Kayaknya ini deh. Ini. Ini aja deh, Miki. Miki, Brian. Ian yang ini. Sip. Brian. Semoga pilihan Brian benar. Amin. Mami sih maunya ini atau enggak ini, tapi kayaknya Yang ini hidungnya tuh. merah, yang ini Diambil hidungnya semua. biasa ini merah. Oke. Saya nggak punya sikap Bismillah. Bismillah, Karena ada bisa. Karena ada Nggak bisa. ada tuh. Nah. Oh ternyata bisa. Boxnya yang dilihat dong. Jangan lihat. Lihat, inget nggak? Inget nggak Mami bilang apa? Apapun yang diambil nanti dapatnya apa? Apapun yang dipilih, percaya deh hubungan. Kalau gue beli, percaya deh. Pasti gue dapatnya yang ini. Ini. Tadi dulu, Ini yang Mami ini. kan bilang, Yang ini ya? apapun yang diambil feeling gue, nanti dapatnya yang mana? Yang ini. Ya kan? Nah, gue udah bilang Aura gue, apapun yang diambil. Kamu kan, nih ya, kita pilih apapun pasti dapetnya si Pluto. Bener kan? Enggak sih, Godi. Udah dibilang. Upi. Soalnya auranya dia kenceng, dia yang bakalan didapat. Udah nggak apa-apa, kita buka Kita buka ya.
lucu kok. Tapi lucu juga loh. Ternyata ya. Tapi feelingnya ya, mau ngambil di hati ya, mau ambil yang mana dapetnya dia. Oh, tapi lumayan sih lucu ternyata. Ya. Tapi lucu sih. Kok bener. Iya lucu ya. Kayaknya lucuan ini deh dibanding si ini. Si pumpkin. Ya, makanan kita udah dateng. Kita makan Oh dulu. gitu kita makan dulu ya guys. Biar nggak kena noda. Oke, kita sekarang unboxing yang magnet-magnet ini sama buku-buku mah nggak usah di-unboxing, udah ketahuan lah ya. Kita pertama yang pin dulu. Lihat dulu dong, ada apa aja dong? Ada itu kecil banget. Ya itu lah. Kita lihat ini apa dapatnya. Tebakan juga dong, warna apa yang dapat? Nggak kelihatan. Nggak kelihatan kecil banget. Ya, Kelihatan. senunjuk-nunjuknya aja lah. Ini yang merah deh. Ini, Nih, Tete, Eva merah, Ati hijau, Siti ini deh. Oke. Ini mah kok kayak beli bukan nano-nano ya, atau nggak permen kopiko. Tuh. Gimana ya? Duluan deh. Siapa? Tadi yang merah siapa? Eva. Lupa. Apakah dia merah? Merah. Ini namanya Get Fun With Me. Tuh. Ini nanti taruh di tas ini ya. Kita masukin dulu langsung ya. Ya kali di kerudung gini. Boleh. Aduh. Oke. Ya lucu ya. Ya lucu. Oke, sekarang kita ini ininya. Ya kali di sini juga. Ini sekarang kita gantungan magnet mau yang mana dulu? Ini. Ini. Jangan ini terlalu terakhir. Ini dulu ya. Lihat dulu ada siapa aja. Samia yang mana? Ini ya secret. Aku secret aja deh. Sikat Eva. Yang atas deh. Eva ini Ati. Yang biru deh. Biru. Kalau Cici kalau nggak ini yang kuning. Itu mah ini ya mudah-mudahan yang biru. Kita coba ya. Tarat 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 tarat. Tarat. Jadi diintip ya, nggak seru ya. Belum, nggak ada, nggak bisa tuh. Ini nggak ditaruh video, kelihatan pas kayak ngintip ya benerannya. Mana nih? Ya, kita lihat ya. Ini yang mana? Mami kan kuning. Tadi Eva Atas yang pink. atas pink. Cece sikat, Bando biru, Mami kuning. Yeay, bener kan yang kuning. Ini magnet buat kulkas. Lucu kan yang kuning. Oke, kita lanjut ini. Sekarang yang ini Dimo buat kulkas juga. Kira-kira yang mana? Ayo. Tadi kita udah tebakan ya. Tadi udah tebakan. Apa kan ini ya tadi? Ya kan? Bando yang balon. Bukan. Bando sama Brian Bando balon. Bando balon. Bando balon yang lo. Iya, kayaknya ini ya tadi. Iya, kayak apa ini? Bando ini. Aku Pluto. Pluto. Mami yang Mickey. Iya. Nah, Mami yang ini. Kita cek ya. Hari ini Mami yang dicek di tebak-tebak itu bener ya? Ya, dulu ya. Kayak dari Pluto ini. Nah, Ya, Drian. aduh tangan kejepit ya. Tolong. Kita nggak bisa diambil. Tangannya jadi luka dikit ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dipirit. Ini kayaknya yang bener siapa? Ada yang bener di antara kalian? Balon, Mak. Eva yang Ronaldo. Ronaldo.
Pluto. Balon. Balon. Ternyata yang benar Farjani. Itu tahu mulutnya gimana sih? Ya, Si Ade. jangan Si Ade mulutnya. Ininya bisa diputar-putar, nggak diulang. Dikasih, ininya bisa diputar-putar. Iya, apaan? Magnet. Ini benar magnet. Waduh, Power Ranger. Kita buka yang ini. Ini itu buat Terakhir ya. tas. Saya kan tebakan, yang tas belum. Ayo Api. Ya, kayak apa dulu deh? Yang School Panda deh kayaknya. Aku yang Bimo. Banda yang Cry Baby aja. Ini Mami maunya yang Molly, tapi kayaknya Labubu ya. yang ngintip. Ada jahat-jahat amat sih. Tadi siapa yang nebak? Cry Baby, Tania. Cry Baby. School Panda. Ya, ini Dimo. Ah, ini buat apa sendal? Sendal. Bisa Oh, strap buat di tas. dari mana? Nah, itu kayak gini. Nanti dia itu nanti sebentar ya, kita sambil mikir dia itu gimana ini ya? Dirobek kali ya? Ini berarti paling bawah ya. Diputar lagi dong Brand semuanya. Ini kita masukin di kepalanya. Ini diputar. Anak-anak ini nggak ada yang tahu, malah bilang dirobek. Brian nih yang ngasih tahu diputar. Ini orang-orang jadul dirobek, gunting. Nanti yang pas ngomong dirobek. Iya. Itu diputar ulang-ulang ya. Ini parah ya. Nah, ini nggak ada, itu siapa yang bilang ya? Sampai dibilang putar ulang-ulang ya, nggak ada. Sebelum saya diulang-ulang, saya bilang apa di apa ya dirobek, saya juga ngomong sih. Kan udah ada bukti Dirobek kali ya? digital. Buset. Ya. Ini orang ibu itu sakotek pedes dalam. Oke, ini gini. Nah. Tuh. Tuh. Lucu nggak, Bren? Ih, lucu, bagus. Dia ketemu Dimo. Tapi itu emang di tangan mami gitu. Enggak, ini magnet. Oh. Karena jamnya magnet jadi. Oke, ini jadi kalau dulu ya, ini gini. Ini kalau taruh di sini, Gila. ini berat. Ini rame ya, Bren. Iya udah nyatu. Katanya buat Titan. Iya, buat siapa? Buat Titan. Ini udah Titan. Dia berat. Gak apa-apa Cici, taruh lagi aja situ. Di sini dia numpuk. Mau yang ini juga, Ci, semuanya. Iya. Numpuk ya, numpuk. Ya guys. Belum. Oke guys, mana? Oh ini. Sekarang ini balik lagi sini ya. Tasnya turun dulu. Oke, ini tar sini. Ini namanya Blind box ya. ini namanya bukan blind box, lebih kepada buku ya. Buku itu ordinary. Buku itu namanya? Buku itu book. Satu buku one book, dua buku book. Buku jatuh gedebuk itu gedebuk kan. Hanya orang jadul yang tahu. Tenang, ada jadul juga. Ada jadul, tenang, sini banyak orang jadul. Jadi pakai debu, ya kan? Lucu. Pensil warna. Oh iya benar. Lucu dong warna. Ada pensil warna. Kita dapat ini pensil warnanya. Zigizagato. Dapat pensil warnanya. Warna apa aja mau tebakan nggak? Ada hijau, merah, kuning. Makan apaan ini? Warna.
Ya udah kayak gini sih nggak Itu ditebak. harusnya tanyanya ke si Aska. Tolong. Apa ini warna apa? Iya. Betul. Ini warna apa? Hijau. Hijau muda apa tua? Wah. Ini warna apa? Hijau daun. Ini ye. Yellow. Ini. Orange. Wah ini. Waduh, ini perlu Tapi nih. bener ini olen. Oh tuh. iya, oleh. Oh bener. Waduh, aja. Ternyata ini benar. Oke, sampai sini video YouTube Veronica Channel. Jika kalian suka video ini, jangan lupa like, subscribe, tambahkan lonceng, share ke teman-teman, biar bisa bikin video di Popmart lainnya. Oke guys, sampai jumpa di Veronica Channel selanjutnya. Entah itu mancing, entah itu bersama keluarga, entah pokoknya entah deh ya. Yang saya doakan semua para yang sudah nge-like, subscribe, dan nge-share itu semoga selalu diberi kesehatan, rezeki yang lancar, selalu berkumpul bersama keluarga, didekatkan yang baik-baik, dijauhkan yang tidak baik-baik. Terima kasih ya guys untuk nonton video Veronica Channel. Bye bye. Assalamualaikum. Kita lihat ini. Mau yang mana? Mau yang mana? Oh iya, yang mana Bren? Ini ya. Ini kan sebelumnya udah yang ini. Ini. Barusan banget. Ini dia. Ah. Kita mau yang ini sama Nih, ini. Ini sama ini ya. Dapat ini kataku. Jangan. Secret. Ini jangan. Kalau ternyata main Jangan diintip loh. Jangan diintip. Intip. Ambil. Ya, jadi. Ya, Mickey Mouse. Cuma bener percaya dong kan? Ini mah Mickey Mouse. Percaya dong. Kalau mini ya? Nih yuk, mini atau Mickey tebakan? Mini. Masuk yang keren mana? Mini mus kayaknya. Ini mah kayaknya Mickey. Feeling gua Mickey. Bebek juga. Bebek. Enggak. Tuh kan. Apa Mickey Mouse? Malah yang gundul. Kan dia dibilang. Gue tuh males sama yang begini. Bener gak sih? Hah? Kenapa? Satu lagi. Kan dia dibilang males banget sama dia. Taruh dulu ya nih. kan? Masih lebih mending daripada Daisy. Kenapa yang Iya benar daripada Desi. Kenapa yang setiap yang kita bilang males jadi dia nggak apa-apa. Ini mami karena mami suka bikin juga nggak apa-apa. Brian tetap Brian goofy. cowok yang itu Dok, ya. dok. Si itu. Nah, ini Haram. Si dok. nggak apa-apa kan soalnya kasihan dia kalau bikin. Iya. Ini ID cardnya dia. Asik. Apa ya? Tapi kita mah besar hati. Besar hati rezeki kita banyak. Nah, ini yang dulu ya. Masuk. Ini gini. Ini kita tempelnya di sini dulu ya. Biar kesannya. Kenapa nggak di tas Cici aja? Gila 3. Nah, dulu nih panik ya. Yang panik dong. Nah sekarang kita tes ini. Di pokoknya ada Nah, banyak. ini tebakan dulu ya. Ada apa aja? Ini. Depan potongnya. Ini yang Kita mana dulu. ya? Kita harap Harry Potter ya. Ada Toraya deh. Nah, yaudah. Victoria. Ini yang tom-tom. Nah, Ati, Sama yang Brian. Itu dari kota. Oke. Victor. Saat itu terbang kuncup. Ya ini bukannya nggak ngerti yang mana. Kita dari mana? Oh dari sini. Nah, kita. Ini emang enaknya di sini begini-gini tuh. Tama maaf ya kalau ininya robek nih ya kan buat Tamam ya. Kalau lucu ya. Ungu. Yang rambut ungu, yang rambut cewek, yang cewek. Ini. Apa itu namanya? Ini buat apa sih? Ini doang, figur. Jangan doang. Pajangan doang. Nah, udah nggak apa-apa silika. Ngomong lah. Wow. Wih, keren. Dia dedek ya. Siapa itu? Penjahatnya ya? Penjahatnya. Gak ngerti, gak nonton. Iya, dia dedek ini. Penjahatnya ya? Papa ini sesuai buat Tamam. Tamam juga dedek. Jadi kayak Tamam kan Tamam ada juga dedek. Ini mirip Tamam. Udah ya kalau gitu ya. Mami kan depan Mickey Mouse. Ini udah mau dipindahin ini. Ya pindahin. Pindahin buat Brian. Terus Papa nih. Ini biar gantungan berdua dulu, gantungan berdua. Foto. Gantungan berdua dulu, bertiga dia. Biar bertiga dia. Iya. Oke. Mama ini gue berat sama gantungan. Mami jualan apa ya? Ini si Tamam jadi nggak ada iri-irian. Oke. Ini minta dilemin lagi ke Papa. Oke. Oke, bye Unboxing bye. dulu.